بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد Ди хьэдис дерсхэмкӏэ псалъащхьэу зыхэтыр мы дунеягъэм теухуауэ цӏыхур нэхъ зыхуэныкъуэ псэун щхьэкӏэ, дунейм тетын щхьэкӏэ шхэн хуей, ныбэм зыгуэр илъын хуейщи, мис абы теухуауэ Дауэдэу нэхъыфӏыр? Нэхъыбэ ишхыныра, хьэмэрэ нэхъ мащӏэ ишхыныра, хьэмэрэ ику итыныра? Ику итыр дэтхэнэра? Нэхъ мащӏэра, хьэмэрэ нэхъыбэра? Дэ мис абы теухуауэ Имам ан-Нэуи рахьимэхуллах нэхъыбэу мыбдеж къихьыр щыӏа гуэр Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и зэманым, мыкӏэ и гъуса лъапӏэхэми я зэманым псэукӏэ къекӏуэкӏар. Мис ахэм я щапхъэ зыкъом къехь нэхъыбэу къыхигъэщыну зыхуейр гугъу ехьу зэрыщытахэр, зыхуей ягъуэту зэрыщымытар, зыхуейр яхуэшхыу зэрыщымытар. Мис ахэра нэхъ къыхигъэщыр. Ауэ, дауикӏи, зэхуэдэу щытакъым. Зэ мыуэду, зэ мыдрейм хуэдэу щыта, ауэдэ гуэрхэр икӏи къыхэщыну мыбдежым дей. Дерс кӏуам хьэдиситӏ си гугъэт дэ дызыхунэсар абы щыщу дызэджэнуи. Аитӏум языр Аишэ радиаллаху анха къиӏуэтэжарат. Мухьэммэд саллаллаху алейхи вассалам и унагъуэм хьэм къыхэщӏыкӏауэ щӏакхъуэ. Гуэдз жиӏэм, атӏэ хьэм къыхэщӏыкӏауэ щӏакхъуэ махуитӏ кӏэлъыпыту ямышхауэ, я ныбэ абыкӏэ из мыхъуауэ, мис апхуэдэу дунейм ехыжащ, жери. Яни хьэм къыхэщӏыкӏауэ щӏакхъуэ зымыгъуэтым нэхъыбэ имыгъуэтыхыурэ гуэдзым къыхэщӏыкӏа икӏи нэгъуэщӏым къыхэщӏыкӏа икӏи. Ауэ къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисым Мадинэ къызэрыкӏуэрэ гуэдзым къыхэщӏыкӏауэ шхын. Шхын жи мыбдежым дей, ауэ нэхъыбэу къригъэкӏ щӏакхъуэра, ауэ гуэдзым нэгъуэщӏ гуэри къыхахрэ? Нэгъуэщӏ гуэр къыхащӏыкӏрэ гуэдзым? Гуэдзым нэгъуэщӏ зыгуэри къыпхухэщӏыкӏыну ара? Мис ар махуищкӏэ ауэдэ ямышхауэ жери икӏи. Кӏэщӏу жыпӏэу щыту щытмэ, абыкӏэ жиӏэну зыхуейр гугъу ехьу зэрыщытахэра? Мис абыкӏэ я псэукӏэр къигъэлъэгъуэну хуейуэра. Ауэ иужькӏэ нэгъуэщӏ зыгуэри хъуа, нэхъ иужьыӏуэкӏэ нэхъ зыгуэри хъуа, щэщэрэ. ӏэджи, ӏэджэуи зихъуэжа дунейм. Бегъымбар мис алейхи сэлату уэсселам и зэманым, и сахьабэхэм я зэманым, иужькӏэ къэкӏуа зэмани. Дэ ди зэмани къащти, Дэ Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ ауэдэ гуэрым дыхимыубыдами, ди япэ итахэм, нэхъыжьхэм ауэдэ гуэрхэр я нэгу щӏэкӏа, яшхын ямыгъуэту, гугъукӏэ ехьу. Щыӏэ ауэдэ? Щыӏа псом хуэмыдэу мис а совет къэрал жыхуаӏэр щызэтеувэм щыгъуэ, мис абы щыгъуэ къащти псори Дгъэтхъэну, дгъэунэнущ жари икӏи ягъэунэхъу пэта цӏыхухэр. Ди мылъкухэр псори зэхэтлъхьэжынурэ псори зэхуэдэу дыпсэунущ жари икӏи. Мис абдей абы теунэхъуауэ щыта куэд. Мылъкур къуитыну-тӏэ цӏыхум ауэдэу. Арати, щхьэж и ӏэщыр иукӏыжу, и губгъуэ къытрихар езым зэщӏикъуэжурэ гъаблэ къэхъуауэ щыта, мис ауэдэу абы цӏыху куэд илӏыкӏауэ щыта. Ауэ нобэ къапщтэмэ, Алыхьым и фӏыщӏэкӏэ дунейм зихъуэжа иджыпсту цӏыхум къыздикӏар икӏи и цӏэри имыщӏэу шхыныгъуэ куэд и ӏэнэм къытехьэу хъуа, тыкуэнхэм зэмылӏэужьыгъуэу куэд щӏэлъ хъуа. Зыхуейр къищэху, зыхуейр ишхыу мис ауэдэу щыт хъуа цӏыхур. Езым и щӏыпӏэм къыщымыкӏми, хамэ щӏыпӏэ кърашу, уеблэмэ хамэ къэрал кърашрэ къашу а къызэрыкӏа дыдэм хуэдэу къагъэсу мис ауэдэу хъуа. Уеблэмэ. А къыздраш щӏыпӏэм езыхэм ямыцӏыхуу щыт. Шхыныгъуэ мыбы къашэ, пхъэщхьэмыщхьэ нэгъуэщӏи нэгъуэщӏыпӏэ дей щащэ. Лӏо ар къызыхэкӏыр мис ауэдэу езы цӏыхухэм ямыцӏыху, ауэ нэгъуэщӏыпӏэхэм щацӏыхуу. Ауэдэу щхьэ къэхъурэ? А? Сыт фи гугъэр? Къыщӏэхъур езыхэр тхьэмыщкӏэщи ара, хуэмыщӏауэ мэпсэухэри, ауэдэ шхын хэплъыхьа езыхэм яхуэшхыну. Аращи, нэгъуэщӏыпӏэ ирагъашэри, нэгъуэщӏыпӏэ щашх нэхъ зиӏэхэм. Адэкӏэ къыкӏэлъыкӏуэу Анэс, радиаллаху анхум, Къыжеӏэж, Бегъымбар алейхи сэлату уэсселам игъащӏэм ӏэнэ тӏысу шхаӏым, жери, псэухукӏэ. ӏэнэм къригъэкӏыр мис мыуэдэу ӏэтауэ зыщӏыпӏэ телъу, жиӏэурэ, стол жыхуаӏэм, мис ауэдэ пэрытӏысхьэу шхаӏым. Адэкӏэ жеӏэри, щӏакхъуэ щаби зэи ишхаӏым, жери, щӏакхъуэ щаби зэи ишхаӏым. Адэкӏи къыпещэри, мэл зэпкърымыхауэ ягъэжьауэ, ауэдэ илъэгъуаӏым, жерикӏэ. Мис ахэр зэгъусэу жеӏэ. Зыр ӏэнэра, ӏэнэм пэрытӏысхьэу шхаӏым, жери. Дэ дауэдэт зэрышхыу щытахэр? Щӏым щысу, щӏым зыгуэр тралъхьэти, абы телъу шхыныр яшхыу щытауэра. Икӏи ар ауэдэу цӏыхур щышхэм и дей зэрыцӏыхур зыкъригъэщӏэжу ауэдэу щытщ ар. Къинэмыщӏауи, ауэдэу цӏыхур щышхэм и дей гъуэгурыкӏуэм и шхэкӏэм нэхъ ещхьщ ар. Гъуэгурыкӏуэр ауэдэу ӏэ сэ сщӏэрэ игъуэткъым, дэнэ дежи стӏол игъуэтыну, бгъэдэтӏысхьэу щышхэну аращи, зэрыхъум хуэдэу щӏыпӏэ дей йотӏысэхри щошх. Дэ псори дыгъуэгурыкӏуэӏэ, аращи, мис ари зыгуэркӏэ уигу къегъэкӏыж. Къинэмыщӏауи, абы фӏыуэ хэлъхэм щыщщ а мис ауэдэу ушхэным. Зыгуэр кӏэрыхуу щытми, кӏэрыщэщу щытми икӏи, мыкӏуэду, жыжьэ мыкӏуэу къэпщтэжу бошхыжыф. Ауэ стӏолым цӏыхур щыпэрысым де ехуэхри имылъагъункӏэри хъун, ехуэхами щӏым хэхуащ жиӏэу къимыщтэжынкӏэри хъун, е зыгуэрым зыгуэр теувэу ипӏытӏынкӏэ хъун, сэ сщӏэрэ щӏым щыщ ищӏыжынкӏэри хъуну. Мис ахэр хэлъщ. Аращи, щӏым дыщысу дышхыу щӏэддзэнура, абы дыхуэкӏуэжынура? Стӏолхэр лъэныкъуэ евгъэз жытӏэнура? Ар араӏым, ауэ ауэди къыпхуихуэн, ауэдэ зэрыщыӏари пщӏэжын хуей, апхуэдэу ушхэфу щытми ушхэн, нэгъуэщӏ ӏэмал уиӏэми нэгъуэщӏуи мэхъу абы мыхъун зыри хэлъ. Нэгъуэщӏу мыбы къыхахар щӏэныгъэлӏхэм ауэдэу ӏэнэм пэрытӏысхьэу щӏыщымытам, мыдкӏэ щӏакхъуэ щаби ишхыу зэрыщымытам, ар дунейм удезыгъэхьэх, сэ сщӏэрэ, мы дунейм телъ ӏэфӏагъэр, дахагъэр иджыпсту цӏыхум зрихьэлӏэу ишхыу, адрей дунейм и ӏэфӏагъэм, и дахагъэм щыщ щызмыгъуэтыжмэ, Къызатынур, къысхуагъэфэщэнур иджысту къысхуагъэфащэу адрей дунейм къысхуамыгъэфэщэжмэ, жиӏэу, мис ауэдэ бгъэдыхьэкӏэкӏэ бгъэдыхьауэ щытынкӏэ хъунущ жаӏэ. Къинэмыщӏауи, мы шхыныр зиӏысыр уи кӏуэцӏым ар ехыу, уи кӏуэцӏыр игъэлэжьэну ара? Ара? Уи кӏуэцӏыр игъэлажьэу адэкӏэ зы фӏы гуэр пщӏэну ара шхыным и къалэныр? Ауэдэу къапщтэу щытмэ, стӏоли нэгъуэщӏи къэплъыхъуэн хуейкъым, атӏэ дауэдуи зыгуэр ехыу щытмэ, ара. Мыдрей щӏакхъуэ щабэм теухуауэ, щӏакхъуэ щабэ щӏамыӏэр сытыт? Щӏамыӏэр, щӏакхъуэр щабэ зыщӏыр сыт? А, щӏакхъуэгъажьэт. Къыхэт, а? Нтӏэ, хьэжын хуей, щабэу хьэжын хуей, щӏэгъэпщын хуей сэ сщӏэрэ. Итӏанэ здэбгъажьэми елъыта. Ауэ зэманым хьэрыпхэм пэшхьэку хуэдэу, сэ сщӏэ, е щӏыпӏэ иралъхьэ хуэдэу, е тебэ хуэдэу, хуэдэу яӏакъым, атӏэ сыт яӏар? Мывэм тралъхьэрэ абыкӏэ ягъажьэу щытауэра я щӏакхъуэр. Къинэмыщӏауи, кхъузанэ сыт зыгуэр яӏа щӏагъэпщыну сытыну, атӏэ. Хьэуэ щытмэ, е гуэдзу щытмэ, епщэхэти, трихыр трихыу, къанэр къанэу, мис апхуэдэу ар ягъэхьэзыру щытауэра. Мыдрей мэл зэпкърыха илъэгъуакъым жыхуиӏэм теухуауэ мэлыр зэпкърамыхыу зэрыщыту ягъажьэ хабзэра? А? Мис апхуэдэ иужькӏэ къежьауэра, апхуэдэ алейхи сэлату уэсселам илъэгъуакъым, жаӏэ. Атӏэ ауэдэ нэхъ зыщӏ хабзэр хэт, ауэдэ зыхуэшх хабзэр хэт? Нэхъ зиӏэхэра, нэхъ къулейхэра? Ахэр ауэдэу щыта. Ауэ дауикӏи ар хьэрэмщ, ауэдэ пшхыныр е ауэдэу щытыныр жиӏэу аракъым, атӏэ яӏэтэкъыми яшха, яӏэтэкъыми ямыӏэныгъэм теухуауэ шыӏэныгъэ яхэлъу дунейм тетахэр. Ауэ мис а Анэс дыдэ хьэщӏэ иӏэу къыхуеблэгъауэ хьэщӏэхэм захуигъазэу фышхэ, фыхэӏэбэ жиӏэу мис а зи гугъу тщӏахэм щыщ. Иӏэ фышхэ, е фыхэӏэбэ, феӏэб мыбыхэм жиӏауэ къыхощ. Абы иужькӏэ мыдрейри къажриӏауэ япэм щыӏа псэукӏэри зыщывмыгъэгъупщэ, абы яӏахэри зыщывмыгъэгъупщэж жиӏэу мис мыхэри къажриӏауэ. Къыкӏэлъыкӏуэ хьэдисыр къэзыӏуэтэжыр Нугьман ибн Башир радиаллаху анху, анхумащ. Лӏо жиӏэрэ Нугьман? Фи бегъымбарыр жиӏа, саллаллаху алейхи уэсэлэм, сэ си нэгу щӏэкӏа слъэгъуащ, жиӏа. Хъурмэм я нэхъ мыхьэнэншэ дыдэ, хъурмэ лӏэужьыгъуэхэм я нэхъ мыхьэнэншэ дыдэм щыщу и ныбэ из зэрищӏын имыгъуэту дунейм тетауэ жери. А нэхъ хъурмэ нэхъ мыхьэнэншэ дыдэ ишхыну имыгъуэту мис ауэдэу къыхуихуащ жиӏэурэ. А нэхъ мыхьэнэншэм зэреджэр ад-дэкъэл. Ар кӏэрыщэщауэ, сытауэ сэ сщӏэрэ, цӏэ гуэри имыӏэу щыт хъурмэ лӏэужьыгъуэра. Хъурмэм-тӏэ хьэрыпым цӏэ куэд фӏащауэ иӏэщ, ауэ мыбы цӏэ зыри иӏэкъым, а кӏэрыщэщам сэ сщӏэрэ нэхъ мыхьэнэншэ дыдэ. Ар дыдэри имыгъуэту щытащ. Ари зы щапхъэ плъагъур я псэукӏэм щыщу. Къыкӏэлъыкӏуэр къэзыӏуэтэжыр Сэхьл ибн Сэгьд, радиаллаху анху. Бегъымбар алейхи ссалату уэсселам Аллаху Тэхьэлам бегъымбарыр къызэригъакӏуэ лъандэрэщ, абдей къыщыщӏэдзауэ дунейм ехыжыхукӏэ щӏакхъуэ къабзэ жыхуаӏэр, нетӏэ жыхуэтӏа щӏакхъуэ щабэ жыхуаӏэр, ар илъэгъуащ. Арати, къыщӏоупщӏэ зыгуэр, а зэманым кхъузанэ хуэдэу зыгуэр фимыӏауэра? жиӏэу. Кхъузанэ жыхуаӏэр яцӏыхуу щытакъым, жи абы щыгъуэ. Нтӏэ дауэдэут а хьэ щӏакхъуэ фшхыр зэрыфшхтэр? Кхъузанэ фимыӏэу дауэт? Нтӏэ зэрыфщӏыр жати, тхьэжт, тӏанэ дыхэпщэти, депщэти, лъатэр лъатэу, къанэр къанэу, мис а къэнар дгъэхьэзырти, тшхыт жери икӏи. Мис ауэдэу щытахэр а зэманым. Ари нетӏэ жытӏам ещхьщ. Абу Хурайра радиаллаху анхум къеӏуэтэж. Алыхьым и лӏыкӏуэр, саллаллаху алейхи уэсэлэм, зы махуэ гуэрым е жэщ гуэрым, тӏум язщ, зэман гуэр, къыдэкӏа, къыщӏэкӏащ. Къыздыдэкӏам Абу Бэкррэ Умэррэ ирихьэлӏахэ, ахэри дэту. Ди мы сыхьэтым, модэ зэманым сытым фыкъыщӏигъэкӏа, хьэ фыдэт, жери еупщӏа. Абы къикӏыр а зэманым цӏыхухэр ауэдэу щӏыбым дэт хабзэтэкъым, е хуабэ ӏейуэрат, е нэгъуэщӏ зыгуэрурат. Арати, лӏо жаӏар? Ди ныбэм дыкъыщӏихуаш, жаӏэ. Ди ныбэм дыкъыщӏихуа. Арати, езы алейхи сэлату уэсселам, Уэллахи, сэри си псэр зыӏэщӏэлъым и цӏэкӏэ соӏуэ, жиӏа, Уэллахи, сэри а фэ фыкъыщӏэзыхуам хуэдэ гуэрым сыкъыщӏихуауэрам, жиӏа. Ади накӏуэ, фынежьэ, жерикӏи. Ежьахэщ. Ежьэхэри ансар, ансархэм ящыщ зылӏ дей кӏуахэщ и унэ дей. Здэкӏуам унэм щӏэстэкъым езыр. Щӏэсыр и щхьэгъусэрати, и щхьэгъусэм мохэр къыщилъагъум гуфӏащ, гуфӏа, фыкъеблагъэ, жерикӏи гуапэу къыпежьахэщ. Арати, алейхи сэлату уэсселам щӏэупщӏа, дэнэ щыӏэ цӏыхухъур, жери. Ди псы, псы къабзэ къихьыну дэкӏащ, жиӏэ. Псыр къахьым мис апхуэдэу арат я хабзэр. Абы хэту а лӏыри къэкӏуэжащ. Арати, бегъымбар алейхи сэлату уэсселам, Абу Бэкр, Умар ахэр зэгъусэу щилъагъум хуабжьу и гуапэ хъури, Алхьэмдулиллах, жиӏащ, Алыхьым и фӏыщӏэ, сэ хуэдэу нобэ хьэщӏэ лъапӏэ зиӏэм дунейм теткъым, жиӏащ. Сэ хуэдэу хьэщӏэ нэхъ лъапӏэ зиӏэм дунейм щыӏэ теткъым, жери. Арати, абы хэту занщӏэу кӏуэри, хъурмэ хадэ иӏэти, жыгым зы къудамэ къыпичри, къудамэм зэмыщхьу хъурмэхэр пыту, нэхъ хъуаи, тӏэкӏу нэхъ мыхъуи, зэмыщхьу щытт а хъурмэр. Ауэдэ пыту къахуихьри къахуигъэтӏылъащ, занщӏэу федзакъэ, жери. Иужькӏэ сэ къищтащ. И сэ лӏо къыщӏащтэр? А? Лӏо ищӏэну? А? Дэ лъыпэ игъэжыну. Арати, алейхи сэлату уэсселам, шэ къозыт къаш мэлым уемыӏусэ, жиӏащ. Уемыӏусэ. Арати, нэхъ щынэ цӏыкӏу яхуиукӏри, шхахэр, едзэкъахэр. Иужькӏэ я ныбэ из хъуа иужькӏэ, алейхи сэлату уэсселам, Абу Бэкррэ Умаррэ захуигъазэри жриӏа, Уэллахи, жиӏэу. Мис мыр фӏыгъуэщи, жиӏа, мис иджысту вгъуэтар, а фӏыгъуэм теухуауэ жэуап фхьыжынущ, жиӏа. Абыкӏэ къывэупщӏыжыну ар. Фи ныбэм зыри имылъу, зыри фымыгъуэту, фымэжалӏэу фи унэм мэжэлӏэныгъэм фыкъыщӏихуати, еплъ, жиӏа иджысту ди ӏуэхур зэрыхъужар, зэрызидзэкӏыжар. Аращи, мыбы и жэуап фхьыжынущ, жери. Мис ар тӏэкӏу нэхъ зэпкърыхауэ иджы. Сыт фыкъыщӏыщӏэкӏар, иджысту щхьэ фыдэт жиӏэу щеупщӏым щыгъуэ, мэжэлӏэныгъэм дыкъыщӏихуащ, жаӏэ. Ара? Сэрикӏи ара сыкъыщӏэзыхуар, жиӏэ. Цӏыхур-тӏэ Аллаху Тэхьэлам ӏуэху гуэр хуищӏэнуми, Нэгъуэщӏ хъер гуэр зыхэлъ гуэрым егупсысынуми ищӏэнуми, и ныбэ нэщӏу ахэр хуэщӏэнукъым, ара? И ныбэр нэщӏу ахэр хуэщӏэнукъым. Аращи, нэмэз ищӏми, зикр ищӏми, Къурӏэн еджэми, нэгъуэщӏ хъер гуэр илэжьу щытми, ахэм емыгупсысыжыфу мэхъу цӏыхур, емыгупсысыжыфу мэхъу. Мис а гупсысэр тэмэму зэтету щытыным хуосакъ диныр. Абы къыхэкӏкӏэ шхыныр хьэзыр хъуауэ тету а шхынми уи нэ къыхуикӏыу сышхарэт жыпӏэу, укӏуэу нэмэзым утемыувэ, жери къокӏуэ хьэдис. Укӏуэу нэмэзым утемыувэ, жыпӏэу щытмэ, ауэдэу нэмэзым утеувэу щытмэ, а шхыным уегупсысыну. Ауэдэ дыдэуи цӏыхум и ныбэр къеныкъуэкъуу зыгуэркӏэ, ауэдэуи утемыувэ, жери къыжреӏэ. Къабзэлъабзэу зыгъэхьэзыри дахэу нэмэзым теувэ. Ауэдэ дыдэуи цӏыхум и щыгъыным зыгуэр тету, сурэт гуэр е зыгъэхьэулеин гуэр, тхыпхъэщӏыпхъэ гуэр тету, игъэдахэкъым нэмэз ищӏыну, е щӏыпӏэ зыгуэр тету. Лӏо щӏимыгъэдахэр, и гупсысэр абы зытрехури ара. Ауэдэ дыдэуи нэмэз щыпщӏым и дей уэршэру зыгуэр щысу щытмэ, ари игъэдахэкъым, абы щытмэ, ауэдэм и дей уи нэмэзым абы уригъэгупсысыну. Абы ещхьщ къады. Къадыр хэт? Дэ. Къадыр къыщыгубжьам и дей унафэ ищӏыну хуиткъым, жаӏэ. Унафэ ищӏу щытмэ, и унафэр кӏуэцӏрымыкӏыу ягъэув. Сыт щхьэкӏэ? А, къэгубжьа иужькӏэ-тӏэ и гупсысэр нэгъэсауэ щытыну. Ауэдэ дыдэуи щымэжалӏэм и дей хъунукъым, жаӏэ. Мэжалӏэуи унафэ ищӏыну хуиткъым. Гупсысэ гуэрым иубыдауэ щыщытым дей ауэдэу хуиткъым. Егъэлеяуэ щыгуфӏэм и дей сэ сщӏэрэ гуфӏэгъуэ гуэр иӏэу щытым и дей, ауэдэм и дейкӏи хуиткъым жаӏэ унафэ ищӏыну. Хьэтэ ауэдэм и дей лӏо щӏыхуимытыр. Цӏыхур егъэлеяуэ зыгуэрым щыгуфӏыкӏауэ щыщытым и дей цӏыхуфӏыщэ хъуну ара? Псори яхуигъэгъункӏэ хъуну, зыгуэрым лей тригъэхьэнкӏэ хъуну. Цӏыхур-тӏэ мис апхуэдэу щыгуфӏэщам и дей а зэманыр къэбгъэсэбэпу е зыгуэр къеӏыпхыу, е зыгуэркӏэ уелъэӏуу, ар къекӏукъым-тӏэ. Щытмэ, щыгуфӏэщам дей сытри къыпхуищӏэнут. Иужькӏэ ар щхьэщыкӏмэ, нтӏэ, мыдэ къакӏуэт, гуфӏэщыпс хъуаи жиӏэнкӏи хъуну. Нтӏэ, аращи, ауэдэм и дей ахэр къэбгъэсэбэпу ахэр къекӏукъым. Имам аш-Шафиӏи рахьимэхуллах и псалъэу щыӏэ, зи унэм хьэжыгъэ хьэжыгъэ щӏэмылъым, щӏэмылъыр чэнджэщэгъу умыщӏ, жерикӏи. Лӏо абы къикӏыр, Мухьэмэд. Зи унэм зыри щӏэмылъыр чэнджэщэгъу умыщӏ, жи. Щытмэ, зи унэ зыри щӏэмылъым и гупсысэр абы иӏыгъыну. Ар езыр зэрыхуейм хуэдэу гупсысэжыфынукъым, икӏи ягъэгупсысынукъым, ара? Уи унэм хьэжыгъэ дыдэ щӏэмылъу щытмэ, а унэм щӏэсым лӏо къищӏэну? Акӏэ, Аллахьи сэрикӏи сыкъыщӏэзыхуар а фэ фыкъыщӏэзыхуаурам, жерикӏи, зы лъэныкъуэкӏэ тхьэусыхафэ гуэр хэту щытщ абы, араӏэ, тхьэусыхафэ гуэр. Ауэ бегъымбарым, алейхи сэлату уэсселам, ар къыщригъэкӏуакӏэ, Абу Бэкр, Умар сымэ къыщрагъэкӏуакӏэ, хъуну ара зэзэмызи утхьэусыхэ, ара? Ауэ тхьэусыхэкъым абы, нэгъуэщӏуи жыпӏэ мэхъу. Цӏыхум езым и ӏуэхур зэрыщыт дыдэр жиӏэныр, зыхищӏэ дыдэр жиӏэныр. Ауэ тхьэусыхэ хуэдэу, игъэтхьэмыщкӏафэ хуэдэу, е Аллахь Тэхьэлам хуэмыарэзы хуэдэу, мис ауэдэ жыӏэкӏэкӏэ, ауэдэ къригъэкӏыу жиӏэу щыту щытмэ, мис ар хъуну. Ауэ цӏыхум езым гукъеуэ гуэр щиӏэм и дей, гугъуехь гуэр щишэчым и дей, а гугъуехьым теухуауэ нэгъуэщӏым дэгуашэу щытмэ, зыри къыхуимыщӏэхэнуми, ауэ сытми икӏи тепсэлъыхьу щытмэ, тӏэкӏу нэхъ щхьэщокӏ-тӏэ ар. Ара? Мис апхуэдэ мурадкӏэ жиӏэну хуитщ. Е сэ сщӏэрэ зыгуэркӏэ дызыгъэгушхуэн гуэр къыджиӏэнщ жиӏэу жриӏэнкӏэри хъуну. Е дугьэ тхуищӏын ди цӏэкӏэ жиӏэн, е зыгуэри къытхуищӏэн, сэ сщӏэрэ, зыгуэри игу къэкӏын иӏэу щытмэ. Ахэми хуитщ цӏыхум пэж дыдэу щыхуэныкъуэм и дей лъэӏуэну хуит-тӏэ, хьэмэрэ сылӏами сылъэӏуэнукъым жиӏэу щытмэ, захуэ цӏыхум. Ар мис а тхьэмыщкӏэ пагэ, факъырэ пагэ жыхуиӏэр, Алыхь Тэхьэлэ къепсэлъэнукъым икӏи къеплъынукъым жыхуиӏэ факъырэ пагэ жыхуиӏэр, мис абы ещхьщ. Хуэныкъуэ пэтрэ, егъэлеяуэ гугъу ехь пэтрэ, езыри и унагъуэри сылӏамэ зыми селъэӏунукъым, жеӏэ. Ар захуэкъым, ар абы къызыхихыр пагэныгъэра, пагэныгъэмэ къыхэпхауэ Алыхь Тэхьэлэм гъуэгу къуитынукъым. Ансархэм ящыщ зы цӏыхухъу и дей кӏуахэщ. Абы зи гугъу ищӏыр и цӏэкӏэ сухьэби лъапӏэ Малик ибн ат-Тайхан жиӏэрэ. Малик ибн ат-Тайхан, Абул-Хайсэмкӏэ еджэу. Ар Бэдрми, Ухьудми, абы иужькӏэ къэкӏуахэми хэтащ жаӏэ. Адэкӏэ, мы хьэдисым къыхэпх хъунухэм щыщу цӏыхур зы щӏыпӏэ щыкӏуэ дей, щыкӏуэм и дей хьэщӏапӏэ хуэдэу, езым и мызакъуэу фынакӏуэ жиӏэу нэгъуэщӏ гупи здишэну. А? Къыхэщрэ ауэдэ зыгуэр? Мыр къапщтэу щытми ирагъэблэгъауэ кӏуэуратэкъым, атӏэ хуэгушхуэу зыздэкӏуэри ящӏэжу зылӏ гуэр дей, я ныбжьэгъу гуэр дей кӏуэхьэти, накӏуэ жерикӏи и ныбжьэгъуитӏри здиша, алейхи сэлату уэсселам. Мыдрейуэ Абул-Хайсэм Малик зи гугъу тщӏа, мис ауэдэу абы ухуэкӏуэ хъуну, ауэдэу абы ухуеблагъэ хъуну, ауэдэу цӏыхуфӏу зэрыщытар мыбдеж къыхощ, дауикӏ. Акӏэ и щхьэгъусэм зэригъэблэгъар-щэ? Фыкъеблагъэ жиӏэу гуапэу къапежьащ абы. Ари куэд и уас уи ныбжьэгъухэр, уи щхьэгъусэм и ныбжьэгъухэр. Мис апхуэдэу уи щхьэгъусэм иригъэблэгъэфу щытмэ, ар цӏыху хъуну ара, а? Цӏыхум ещхьу ара? Икӏи гуапэу къазэрыпежьари, мис а хьэдисым ипкъ иткӏэ Алыхьымрэ ахърэтымрэ зи фӏэщ хъу и хьэщӏэ, и хьэщӏэ ирегъэлъапӏэ, и хьэщӏэ ирегъэлъапӏэ жиӏэм тету ара. Аткӏэ мыбдежым дей цӏыхухъу хамэмрэ цӏыхубз хамэмрэ зэпсалъэу ара? Ара? Къригъэблэгъа, щӏо еупщӏа, дэнэ щыӏэ сыт жиӏэу? Аракъым. Абы къикӏыр мис апхуэдэу щхьэусыгъуэ теухуауэ уепсалъэ хъунура, хамэ пэтрэ, зыгуэркӏэ уеупщӏ хъуну, зыгуэркӏэ къоупщӏыж хъуну, абы зыри хэлъ. Уеблэмэ абы и закъуэкъым, ахэр дыхьауэ щыта, и пщӏантӏэм дыхьэри, иджыпсту къэкӏуэжынущ, етӏысэх жерикӏи, етӏысэхахэу щыта, абыи къыхаха щӏэныгъэлӏхэм мис апхуэдэу щӏэубыдауэ, гъэбыдауэ зыщӏыпӏэ щхьэхуэу щӏэмысу щытмэ, мис апхуэдэу дыхьэрэ пщӏантӏэм ӏухауэ сыту етӏысэхмэ ягъэ зэрымыкӏынум. Мыдкӏэ а цӏыхухъур Малик къыщыкӏуэжам, Алхьэмдулилла, нобэ дэ тхуэдэу хьэщӏэ лъапӏэ, дэ нэхъ хьэщӏэ лъапӏэ зиӏэ мы дунейм теткъым, зэрыжиӏар. Мис ар абы сыт къыхэпх хъунур? Япэрауэ, зы фӏыгъуэ гуэр цӏыхум къеуэлӏа иужькӏэ Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ хуищӏын зэрыхуейр, Алхьэмдулиллах жиӏэ псалъэр ар зэрыжиӏэнур. Ауэдэ дыдэуи зыгуэр щхьэщыкӏа иужькӏи Алхьэмдулиллах зэрыжаӏэр. Етӏуанэрауэ, хьэщӏэм щыгуфӏыкӏын жиӏэр, ар зэрыфӏыр, зэрыдахэр. Ещанэрауэ, мыбдежым дей а къэкӏуахэм ящытхъуа, ара, я цӏэр фӏыкӏэ жиӏа, дэ нэхъ хьэщӏэ лъапӏэ диӏэм, жиӏа. Я нэгум ириубыдэри. Дэ зэрытщӏэмкӏэ цӏыхум и нэгум ибубыду ущытхъу мыхъуну, ауэдэ зэхэтха дэ, ара? Атӏэ мыбдеж ауэдэу ищӏа? Дауэдэу къызэрывгурыӏуэр фэ ар? Гупым яхуэгъэзауэ жиӏа. А? Гупым яхуэгъэзауэ жиӏа. Гупым. Гупым яхуэгъэзамэ ягъэ кӏынукъым жыпӏэурэ? Иджыри сыт жыфыну? А? И купщӏэ-тӏэ, и купщӏэм девгъэгупсыси, цӏыхум и нэгум ибубыду ущытхъуну щӏимыгъэдахэр сыт? Нтӏэ, ауэ зы жепӏэм зыкъыфӏэмыщӏыжыну щытмэ-щэ? Абы ягъэ кӏыну, нтӏэ, бгъэгушхуэну, бгъэгушхуэн фӏэкӏа, уэри абы псапэ кърипхьын фӏэкӏа ӏуэхум хэмылъу щытмэ, ягъэ кӏыну. Ауэ, мис ауэдэу и нэгум ибубыдэрэ жыпӏэу щытмэ, зыкъызыфӏэщӏыж щыӏэ, зыгуэру зыкъыщыхъуж щыӏэ, мис абы хуэсакъын хуей. Мыкӏэ кӏуэри хъурмэм, хъурмэ жыгым къудамэ къыпичри къихьащ жиӏэр. Ар икӏи гъэхьэщӏэкӏэм щыщщ а. Зэмылӏэужьыгъуэу зэхэлъу къахуихьа плъагъурэ. Хэт мыр игу ирихьын, хэт мыдрейр игу ирихьын жиӏэ хуэдэу. Нэгъуэщӏуи цӏыхур мышхэ ипэкӏэ, лым нэгъуэщӏым хэмыӏэбэ ипэкӏэ, пхъэщхьэмыщхьэкӏэ ӏуэхур иригъэжьэным, мис ар зэрыфӏыр къыхаха мыбдежым дей языныкъуэхэм. А? Кӏуэцӏыр ежьэн щхьэ шхыныр хьэлъэр занщӏэу игъэсын щхьэкӏэ япэ шхын нэхъ щабэр яшхри, нэхъ псынщӏэу игъэвэныр яшхри, ар зышхам лэжьа нэужь бгъэдэлъ хьэлъэр нэхъ псынщӏэу ари переваривать. Тэмэм. Кӏуэ, ар ӏэмал имыӏэу пхъэщхьэмыщхьэу щытын хуей. Нэгъуэщӏ зыгуэри щытынкӏэ хъун, ауэ мыбдежым дей арат щыӏэри, пхъэщхьэмыщхьэ мес хъурмэм щыщ къыхутрагъэува. Нэгъуэщӏ абы къыхэпх хъунур хьэщӏэ унагъуэм къихьа иужькӏэ кӏыхьлӏыхь зумыщӏу зыгуэр занщӏэу щыӏэ гуэр хутебгъэувэу, итӏанэ нэгъуэщӏ зыгуэр къэбгъэхьэзырыныр жаӏэ. Псом хуэмыдэу мэжалӏэу е гъуэгу тетауэ нэгъуэщӏым мис ауэдэу щыту щытмэ, мис ауэдэу пщӏынырщ. Е пӏащӏэу щытынкӏэ хъун, аращи щыӏэ гуэр занщӏэу ӏурыбгъэхуэныр. Къинэмыщӏауэ, мис апхуэдэ ӏуэхум ущыбгъэдыхьэм и дей, мис а фэрыщӏагъ жыхуиӏэм нэхъ щыхъума хъуну, уи ӏэр занщӏэу тыбогъэувэ, адэкӏэ нэгъуэщӏ зыгуэр иужь и ӏуэху зыбохуэ, фэрыщӏагъ лей ӏуэхум хэмылъу. Фэрыщӏагъ ӏуэхум щыхэлъым и дей, ар дахэкъым, хьэщӏэм и деи, зыгъэхьэщӏэм и дей икӏи. Фэрыщӏагъ ӏуэхум щыхэлъым дей ар цӏыхум и псэлъэкӏэкӏи, и ӏуэхущӏэкӏэкӏи мо хьэщӏэм къыгурыӏуэнкӏэри хъун. Ар къыгурыӏуэу щытмэ, а хьэщӏагъэм зыри къикӏыжкъым. Мыбдежым дей ахэр здэкӏуар фӏыуэ яцӏыхуу апхуэдэу щытт, я ныбжьэгъу хужыпӏэну. Зэныбжьэгъухэм, мис апхуэдэу, зым адрейм и унэ ихьа иужькӏэ, зи фэрыщӏагъ зыри ӏуэхум хэмылъыхыу, езым и унэ исыж хуэдэу, мис апхуэдэу щыӏэн хуейщ жаӏэ. Ар Къурӏэнми къыщокӏуэ. Фи ныбжьэгъу и дей фыкӏуауэ щытмэ, фыхуитщ, жери. Фемыупщӏу фышхэну, жери. Ауэ ар пэж дыдэу зэныбжьэгъуагъэр быдэу къабзэу щыщытым и дей. Ауэ иджысту куэдым къагурымыӏуэнкӏэри хъуну ар. Иджысту жытӏэу жаӏэ, узэрыхьэщӏэр зыщумыгъэгъупщэ, жаӏэ. Уэ улъапӏэщ, ауэ зыщумыгъэгъупщэ узэрыхьэщӏэр, жаӏэ. Имам Шафии рахьимахулла и хъыбар гъэщӏэгъуэну къаӏуэтэжхэм ящыщ хьэщӏэм мис апхуэдэу и ныбжьэгъу гуэр дей кӏуат. Арати, мо хэгъэрейм езыгъэблэгъам и унэӏут хуэдэу щытым, мо Имам Шафии къыщыкӏуэм и пщэ дилъхьа дахэ цӏыкӏуу щӏыпӏэ хутритхэри, мыхьэр-мыхьэр кӏуэи къэщэху жерикӏ, щӏыпӏэ тету. Арати, Имам Шафии мо езыгъэблэгъам имылъагъум мыдэ къэхьыт а тхылъымпӏэр жери, кӏуэри зыгуэрхэр хитхащ. Зыгуэрхэр хитхащ. Иужькӏэ кӏуэри къихьам абы къытрагъэувар, йоплъри мо езыгъэблэгъам, мыр къыздикӏар дэнэ жи. Мыр къыздикӏар дэнэ жерикӏи, ӏуеш унэӏутри зыхимыхыу Имам Шафии, мыр къыздипхар дэнэ жери йоупщӏ. Арати, мыпхуэдэу имамым къритхэри къэсщэхуауэращ, жиӏа. Арати, мис ар егъэлеяуэ гуапэ щыхъуауэ щыта мо езыгъэблэгъам. Мыуэдэ щӏэныгъэлӏ, мыуэдэ имам къытхуеблэгъауэ, мис апхуэдэу ди ныбжьэгъуу, мис апхуэдэу дыкъилъытауэ, мис а Къурӏэным фи ныбжьэгъухэр жиӏэу къэкӏуам дригъэщхьауэ зэрыщытым щхьэкӏэ, уэ нобэ щыщӏэдзауэ ущхьэхуитщ, жерикӏи иутӏыпщыжауэ щытащ, жери. Сэр къищтащ, жаӏэ. Сэр къащтэмэ шынагъуэт, ара? Ауэ ар цӏыху шынагъуэм къыщищтам и дейра. Арати, алейхи сэлату уэсселам, шэ къызыщӏэкӏ фомыгъэж, жиӏа, уемыӏусэ, жиӏа. Ар ауэдэр фӏэбгъэж мыхъунура, хьэрэмура? А? Нтӏэ, сэбэп хъу гуэр нэгъуэщӏкӏи ӏуэхур щыдэкӏынукӏэ, нэгъуэщӏкӏи ӏуэхур щызэфӏэкӏынукӏэ, абы хьэ уеӏусэн хуей, абы уемыӏусэ жиӏэура мыхъуамэ, ар хьэрэму ара? Фомыгъэж жиӏами фӏигъэжынут. Иужьым къывэупщӏыжынущ, мис мы фӏухуам теухуауэ, мы флъэгъуам теухуауэ Аллаху Тэхьэлэ къывэупщӏыжыну зэрыжиӏам теухуауэ абдей. Мис ар дауэдэу къыбгурыӏуэн зэрыхуейр? Къыбгурыӏуэн зэрыхуейр Аллаху Тэхьэлэ къоупщӏыжу щытмэ, ӏэмал имыӏэу Абы уригужьеин хуейуэ, абы уигъэщтэн хуейуэ, къоупщӏу щытмэ, абы утеунэхъуэну аракъым, атӏэ уэстатэӏэ, пхуэсщӏатэӏэ, жиӏэу уигу къигъэкӏыжынкӏэ хъун. И фӏыщӏэ пщӏа, Алхьэмдулиллах жыпӏа, жиӏэу мис ахэр уигу къигъэкӏыжынкӏэри хъун. Мис ауэдэ лъэныкъуэ къызэреупщӏыжыну, дауикӏи, муслъымэнхэм. Иужь дыдэу диӏэ зэман. Иужь дыдэу зы хьэдис. Хъалид ибн Умар аль-Адауи жи табиинхэм ящыщ. Утбэ ибн Гъэзуан а сахьаби лъапӏэр къытхыхьэри къытхэувэри хъутбэ, хъутбэм къригъэкӏыр уаз къыдитащ. Утбэ абы щыгъуэ амиру унафэщӏу Басрэм щыӏэт. Басрэ дэнэ здэщыӏэр? Дэнэ здэщыӏэр? Хуэдэ къэрал ар здэщыӏэр? Иракым. Арати, ауэдэм и дей зэрыщӏадзэ хабзэм ещхьу Аллаху Тэхьэлам фӏыщӏэ хуищӏри, иужькӏэ Амма бэгьд жиӏэри, адэкӏэ пищащ. Дунейр, мы дунейр иухыным, и кӏэ нэсыным, и кӏэ нэсыныр къэблэгъа, пӏащӏэу, пӏащӏэу и кӏэм нос. Мыбы щыщу къэнар мыдэ шынакъым и лъабжьэм моуэ псы тӏэкӏу къыщӏэна хуэдэу. А къыщӏэнар цӏыхум щрифыжым и дей мащӏэ дыдэу, е а къыщӏэнар мыбы зыри къысхуищӏэнукъым жиӏэу, е ауэдэр фӏей, фӏей хъу хабзэщ, аращи, ар зэракӏутыжым ещхьу, зэмыщхьу зэпкъраха. Сытми мащӏэ дыдэщ къэнар. Иджы мыбы фикӏынурэ. Мыбы фикӏынурэ, а зэи мыкӏуэдыжыну, зэи кӏэух зимыӏэну дунейм фыкӏуэнущ. Аращи, абы нэхъыфӏу фиӏэр здэфхь, нэхъыфӏу фиӏэр здэфхь, а зэи мыкӏуэдыжыну дунейм. Дэ къыджаӏащ, дэ къыджаӏащ, къыжезыӏар Пегъымбарырат, алейхи сэлату уэсселам. Жыхьэнэмэм и ӏуфэм дей, и щхьэ ӏуфэм дей ущхьэщыхьэрэ нывэ абы хэбдзу щытмэ, жиӏа. А нывэр жыхьэнэмэм и лъабжьэм нэсын щхьэкӏэ илъэс блыщӏ зэман ихьынущ, жиӏа. Ар дауэдиз? Ар егъэлеяуэ куу ара, ину ара? Ауэ ара пэтрэ итӏани абы из ящӏынущ, абы из ящӏынущ. Хьэлэмэт-тӏэ, жиӏа, ауэ Аллахь Тэхьэлам и къарур сытми нос. Ауэдэ дыдэу жэнэтым и бжэхэр, бжитӏ зэхуакум, бжэм я зэхуакум, жи. Илъэс плӏыщӏкӏэ цӏыхум зэпич гъуэгуанэ хуэдиз дэлъынущ. Ауэдэу дапщэ жэнэтым иӏэ? И иӏэ. Ар дауэдиз абы и бгъуагъыр а бжэм? Дэ ара пэтрэ зэман къэсынущ цӏыхухэр зэрыпӏытӏу мис ауэдэу а бжэм дей ӏуту жэнэтым дыхьэну. Ауэдиз зи инагъ бжэр. Иджы адэкӏэ мыбдей мыр къыщӏихьыр Ан-Нэуэуи, сэ жиӏа, блым, блым сариебланэу Алыхьым и лӏыкӏуэ лъапӏэм, алейхи сэлату уэсселам, сригъусэу, мис ауэдэу дыщытащ. Япэ дыдэ къэзыщтахэм ящыщрат а диныр. Шхын дымыгъуэту, жи, жыгым къыпыкӏэ тхьэмпэ. Афӏэкӏа нэгъуэщӏ дымыгъуэту тшхын, жи. А тхьэмпэр тшхырэ, жи, а тшхам мо быдэм ди жьэ кӏуэцӏхэр къригъэлъэлъыжауэ, жи, иуӏэжауэ, жи, мис апхуэдэу къытхуихуа, жи. Къытхуихуа, жи, щытӏэгъэн дымыгъуэту, жи, уэрамыщхьэм зыщӏыпӏэ дей хыфӏадзэжауэ нэгъуэщӏу е зыгуэрым кӏэрыхуауэ щэкӏ кӏапэ къэзгъуэтри, жи. Тӏууэ зэпысчри, жи, ар тӏури тӏууэ, тӏу исщӏыкӏри, зыр сэ зэспхэкӏат, жиӏа, адрейр Сэгьд ибн Малик, а жэнэткӏэ ягъэгуфӏа и пщӏым ящыщщ ар. Абы и ныкъуэр естри, абы икӏи къызришэкӏауэ щытат, жи. Ауэ иджысту, жиӏа, нобэ Дэтхэнэ зырикӏи унафэщӏ дыхъуащ, жиӏа, зы щӏыналъэ, зы жылагъуэшхуэ ди унафэщӏу мис апхуэдэу дыщытщ. Езыр мес а Басрэм и унафэщӏт, а Сэгьдыр Куфэм и унафэщӏ хъуат. Ауэдэу гугъу ехьу щытахэр. Ауэ метод мы зэриухыр и псалъэр. Уа инни аӏузу биллахи ан акуна фи нэфси гӏазиман уа индаллахи сэгъиран. Хэт ар къызыгурыӏуар? Сэ Аллаху Тэхьэлам сыщихъумэну солъэӏу. Я Аллахь, сыщыхъумэ. Сытым? Сэ езым зы бэлыхь гуэру зыкъысщыхъужу, ауэ Аллаху Тэхьэлам и деж мыхьэнэншэу, зыри сримыӏысу щыту, жери. Мис абыкӏэ иуха и псалъэр. Иджы ар тӏэкӏу зэпкърыхыжауэ. Утбэ ибн Гъэзуан зэрыжытӏауэ а хъутбэ дахэр къэзытар япэ дыдэ диныр къэзыщтахэм ящыщщ, зыми зыхимыгъэкӏыжу дэнэ сыт хуэдэ ӏуэху къэхъуми хэтахэм ящыщщ. Иужькӏэ Умар и зэманым мис апхуэдэу унафэщӏ ищӏауэ щыта, унафэщӏу абы тету Аль-Басрэм хьэж ищӏыну къэкӏуат хьэжыщӏи, Умар елъэӏуа, сэ афӏэкӏа модэ къалэн си пщэ дэлъыну сыхуейкъым, сщхьэщых мыр щыжиӏэм, идаӏым, жи Умар. Имыда, идаӏым, жи, ауэ езым езы Утбэ, Я Алыхь, сэ мыбы унафэщӏу сомыгъэгъэзэж, жиӏэри елъэӏуащ. Икӏи а хьэж нэужьым дунейм ехыжащ, жи Утбэ. Игъэзэжаӏым абы. Фӏыщӏэ Алыхьым хуищӏщ абыжми, абы иужькӏэ Амма бэгьд жери иригъэжьащ. Сэ Амма бэгьд жиӏэр хьэрыпым я псэлъэкӏэщ, ар Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и суннэм щыщщ. Зэуэдэу хъутбэр ирагъэжьа иужь япэщӏыкӏэ фӏыщӏэ Аллаху Тэхьэлам хуащӏри, итӏанэ абы ар зэрызэфӏэкӏар нэгъуэщӏ псалъэ зэрыжиӏэнур къигъэлъагъуэу Амма бэгьд жаӏэр икӏи акӏэ мэпсалъэхэр. Дунейр и кӏэм нэблэгъащ. Псынщӏэу щӏэпхъуауэ мажэщ. Къэнэжа тӏэкӏур негъэс. Дунейр и кӏэм нэсауэ, Бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам и къэкӏуэныгъэр дунейр и кӏэм зэрынэсар и нэщэнум зэуэдэу щытщ, и нэщэнэу щытщ. Сэрэ Къемэт махуэмрэ мис мыхуэдэу дыщытщ, жери икӏи ику итымрэ къыкӏэлъыкӏуэ и ӏэпхъуамбэмрэ къригъэлъэгъуауэ щыта. Абы къикӏыр сыт? Зэпэгъунэгъупсэщ, жиӏэра, зэпэгъунэгъупсэ. Ауэ дэ кӏыхьу зыгуэр къытщохъу, ауэ Алыхь Тэхьэлам и дей кӏэщӏщ псори. Къэнар модиз жери икӏи а псы шынакъым и кӏэм дей и щӏэм къыщӏэна гуэрым ирегъэщхь. Иджы мыбы фытекӏыжыну ӏэмал имыӏэу абы темыкӏыжын щыӏэкъым, мыкӏуэдыжынум текӏыжынущ, жеӏэ. Текӏыжынурэ а мыкӏуэдыжынум дыкӏуэнущ. Куллу мэн алейха фан, жиӏэ. Псори тетыр кӏуэдыжынущ, жиӏэ Алыхь Тэхьэлам. Иджы ара, мыкӏуэдыжын, мылӏэжын зыри къытхэткъым, ауэ дыщылӏэжыну зэрыдмыщӏэм къыхэкӏкӏэ дымылӏэжыным хуэдэу допсэу. Ара къытщыщӏыр? Ауэ дызэрылӏэжынури, дыщылӏэжынури, дыщылӏэжыну зэманыр Аллаху Тэхьэлам къызэрыджимыӏари абы и хъерышхуэ хэлът-тӏэ. Цӏыхур щылӏэжыну махуэр, зэманыр ищӏэу щытатэмэ, лӏот къыщыщӏынут ар? Сыт къигъэхъунут ар? Мыхъумыщӏэри аращ, мыкӏэ езыри, нтӏэ, гузэвэгъуэм зыщӏищтэну, уз къеуэлӏэну, псэужыфу, дунейм темытыжыфу хъуну, махуэ бжыгъэр ибжу, дакъикъэ бжыгъэр ибжуми зэуэдэу хъуну. Ауэдэу хуейкъым Аллахь Тэхьэлэр, нтӏэ, гугъэ гуэр уиӏэу упсэун хуей. Ауэ итӏанэкӏи зэрыщыт дыдэр сыт жыпӏэу щытмэ, зэрыщыт дыдэр Аращ ар, зэман пыухыкӏа гуэр иӏэ, ар къакӏуэу ара? Дэ дымыщӏэ щхьэкӏэ, дэтхэнэ зымикӏи ауэдэ зыгуэр пыухыкӏауэ диӏэ. Аращи, а фӏэкӏыпӏэ зимыӏэр къэсынущи, мис ар къыщысам дей ӏуэху, ӏуэхум я нэхъыфӏыр здэфхьын хуэдэу мис апхуэдэу фыщыт, жери. Цӏыхур цӏыхуфӏ щыхъунур икӏи, цӏыхуфӏхэм щыхабжэнур икӏи, мис а езым нэхъ фӏэфӏыр, нэхъыфӏу илъагъур хигъэкӏыфу, мис ар нэгъуэщӏым иритыфу щыщытым и дейра. Ар икӏи щӏритыр сыт? Щӏритыр езым и щхьэра къапщыжу щытмэ, пэж дыдэу зэрыщытыр ара, адрей дунейм щигъуэтыжыну, щилъагъужыну ара. Арщхьэкӏэ ар цӏыхум куэдым ящогъупщэ. Атӏэ иджыпсту нэхъыфӏыр езыхэм зыӏэщӏагъэкӏуэдэжыну е я быным къыхуагъэнэну. Нэгъуэщӏыпӏэ ямыхьыну хэтщ. Ауэ ипэжыпӏэкӏэ уи фӏэщ хъууэ щытмэ, уи фӏэщ хъууэ щытмэ адрей дунейр нэхъ зэрыпэжри, абы кӏэух зэримыӏэри, арат къызыхуэбгъэнэн хуейр ар, арат къызыхуэдгъэнэн хуейр. Имам Шафии зыгуэрым хуэдэу уэсят къищӏамэ, жи. Мы дунейм нэхъ губзыгъэу цӏыху тетым, лӏы тетым ефт. Мы си мылъкур, жиӏэу уэсят къигъэнащ. Зыри зым и цӏэ жиӏа. Иджы хэт абы хебгъэубыдэнур? Хэт ар зэптынур абы и мылъкур? А? Нэхъ губзыгъэ дыдэр хэт? А? Хьэуэ, и щӏэиныр къызылъыса нэгъуэщӏ. Мыбы уэсят къита. Сэдэкъэуэ ефт мыуэдэм жери. Щӏэныгъэлӏхэр псори губзыгъэ. Щӏэныгъэлӏыр щӏэныгъэлӏ дыдэу щытмэ, щӏэныгъэлӏ губзыгъэт, ауэ щӏэныгъэ куэду бгъэдэлъу, ауэ и акъылыр нэгъуэщӏыпӏэ щыӏэу щытынкӏэ хъун. Хэт-тӏэ губзыгъэ? Иджыпсту дызыхэтым теухуауэ жыфӏэ зыгуэр. Нэхъ губзыгъэ дыдэр дунейм дунейм зыдезымыгъэхьэхыфыращ, дунейр къызыфӏэмыӏуэхуращ. Мис а дунеягъэр къызыфӏэмыӏуэхум мис апхуэдэу щыт цӏыхура зратын хуейр жери. А? Сыт жиӏа? Ар нэгъуэщӏ. Ар ар уэ жыпӏауэ пытхыжынщи ара. Иджы мыбдеж адэкӏэ цӏыхур игъэшынэн щхьэкӏэ, Игъэгушхуэни щхьэкӏэ тӏу къыжреӏэ. Зыр жыхьэнэмэ къыхегъэщ зэм, адрейм де жэнэтыр къыхегъэщ. Ауэдэу Къурӏэнри къызэрыкӏуэр. Жыхьэнэмэм и гугъу къахуещӏри, дэ къыджаӏащ. Къыжезыӏар бегъымбарыр, алейхи сэлату уэсселам, нэгъуэщӏым ар жиӏэфынукъым, абы жиӏэр исту. Ауэ къызжиӏащ жиӏэу занщӏэу жиӏэм, абы щытмэ, е езым занщӏэу зэхимыхагъэнкӏэри хъуну, е зэхихами щыгъупщэжагъэнкӏэ хъуну, ауэ ещӏэ. Апхуэдэу зэрыщыӏэр. Мывэри ебдзыхыу щытмэ, жи, и щхьэм ущхьэщыувэрэ ебдзыхыу щытмэ, мыуэдизрэ ехуэхыурэ илъэс блыщӏым и кӏуэцӏкӏэ и лъабжьэм нэсынуращ, и лъабжьэм нэсынуращ. Мис ар дауэдиз къэвбжыфыну ар? Цӏыхум псалъэм и хьэтыркӏэ иджысту унэм, иджысту дунейм нэхъ лъагэ дыдэу ящӏа гуэрым дэкӏуейуэ щытмэ, къеплъыхрэ и щхьэм унэзэну-тӏэ? Зыгуэр къридзыхыу щытмэ, дауэдиз зэманкӏэ къэсыну и лъабжьэм? Псынщӏэу къэсыну. Нэхъ лъагэжу дыдэӏэбеинщи, мес кхъухьлъатэм ису къехуэхумэ-щэ? Куэдрэ нэхъ лъагэхукӏэ нэхъ псынщӏэху, нэхъ псынщӏэжу къэсынкӏэри хъуну ара? Сытми, зэманыр мащӏэ. Мыбдежым дэ илъэс блыщӏ жыхуиӏэр егъэлеяуэ хуэдэу ара? Ауэдизрэ къехыну щытмэ, егъэлеяуэ ину ара? Ар Алыхьым ещӏэ зэрыщытри. Дыгъэри, мазэри. Топым хуэдэу хаутӏыпщхьэнурэ ежьэжынущ, жери къокӏуэ а жыхьэнэмэм. А дыгъэр зи инагъ. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр егъэлеяуэ инура а жыхьэнэмэм. Хаутӏыпщхьа иужьи иджырикӏи зыгуэр щыӏэну, иджыри зыгуэр щыӏэну жиӏэнущ жыхьэнэмэм. Ауэдизу инщи, икӏи из хъуну ара? Из хъунущ ар. Адэкӏэ жэнэтым и гугъу ещӏри, жэнэтри апхуэдэ дыдэ, ари из хъуну. А и бжэ дыхьэпӏэр ауэдизу и хэлъщ. А ими я бгъуагъыр илъэс плӏыщӏкӏэ цӏыху, цӏыхум лъэщыр шым тесу, махъшэм тесу зэпиупщӏыфыну ара? Дауэдиз ар? Махъшэм тесу цӏыхур зы махуэ зы жэщым дауэдиз зэпичыфыр? А? Ауэдиз зэпичыфыну? Мыувыӏэхэмэ зэпичын? Плӏыщӏ гуэр жа, километрэ плӏыщӏ гуэр. А? Нтӏэ мис апхуэдэу абы тещӏыхьауэ къыубжу щытмэ, тӏэкӏу къыбгурыӏуэну ар зэманыр. Ар зэрыиныр егъэлеяуэ. Ар зэрыиныр, ар и бгъуагъыращ. Ауэ ара пэтрэ, ара пэтрэ, ауэдиз и инагъ пэтрэ, ауэдиз и хэлъ пэтрэ цӏыхур дэмыхуу зэрыпӏытӏу дыхьэну ащи абы. Дауэдиз абы зэ дыхьэгъуэкӏэ миллион бжыгъэкӏэ цӏыху дыхьэнура жэнэт миллион бжыгъэкӏэ. Ауэ зыгуэрым жиӏауэ, ауэдиз цӏыхур абы дыхьу, ауэдиз цӏыхур абы ису жи. Ауэдизым уэ уахимыубыдэныр насыпыншагъэшхуэ жери. Ауэдизым къалъыса. Ауэдизым къалэжьыфар уэ къыпхуэмылэжьынущ. Мыткӏэ я псэукӏэм теухуауэ къегъэзэжри, ар мис мырат ди псэукӏэу щытар, жери икӏи шхын ямыгъуэту жыгым зыгуэр къыпачрэ тхьэмпэ яшхыу, зыгуэр, зыгуэрым и кӏуэцӏ, и кӏуэцӏым ирагъэхыу аратэкъым икӏи. Мис ауэдэу дыщытар, я щыгъын теухуауэ мис а къыхэщар къыхэщар. Ауэ иужькӏэ зэрыхъуар еплъ, унафэщӏ дыхъуахэщ. Зыр Басрэм тетщ, модрейр нэгъуэщӏыпӏэ тетщ, ауэдиз цӏыхур я лъабжьэм щӏэту. Нэгъуэщӏу мыбы сыт къигъэлъагъуэр? Къигъэлъагъуэр ауэдэу я ӏуэхум зихъуэжа, унафи къаӏэрыхьа, мылъкуи къаӏэрыхьа, ауэ я блэкӏар ящыгъупща? Гугъу зэрехьу щытахэр ящыгъупщэжа? Абы щхьа я диныр зэрахьэн къагъэна? Абы щхьа я нэмэз, я нэщӏ зыгуэр кӏэрагъэхуа? Кӏэрагъэхуакъым, атӏэ плъагъурэ, зэгупсысыжу щытащ щыгъуэкӏи, зэгупсысыжу щыта. Мис ар цӏыхура, ауэдэ цӏыхур. Уеблэмэ, мис а иджыпсту къыдатар мыр ахърэтым къыщытатыжынур иджыпсту къыдамытурауэ пӏэрэ? Иджыпсту къыдатурауэ пӏэрэ? Жаӏэу мис ауэдэу зэупщӏыжхэт. Е мыбы къикӏыр сытурауэ пӏэрэ? Мыбыкӏэ дагъэунэхурауэ пӏэрэ? Мыбыкӏэ дагъэунэхуу дыунэхъунурауэ пӏэрэ? Жаӏэу зэгупсысыжу щыта. Ауэ цӏыху гугъу ехьу щытар зыгуэр къыӏэрыхьу абы щигъэкӏар, зи блэкӏари абы щызыгъэгъупщэжар, зи гъусахэри, сэ сщӏэрэ къыдэӏэпыкъуахэри, нэгъуэщӏахэри, ахэр имыщӏыхужу мис ауэдэу хъуар. Мис ар а кэлла иннал инсанэ ла ятӏгъа жиӏэра. Ан рааху истэгъна цӏыхур щокӏ. Нэгъуэщӏым хуэмыныкъуэжу къыщищӏэм и деж жери. Е къулей щыхъуам и деж. Иужьу зэриухара дей гъэщӏэгъуэнри, сэ езым зыгуэру зыкъысщыхъужу, е шейтӏаным ауэдэу къысщигъэхъу, сызыбэлыхьлажьэ гуэру, пщӏэ, пщӏэшхуэ сиӏэу. Ауэ Аллаху Тэхьэлам ауэдэу сыде, ауэдэу абы и дей сыщымыту. Аллаху Тэхьэлам и дей пщӏэ зыри щызимыӏэу. Ауэдэу я Аллахь сыкъыщӏомыгъэкӏ жиӏэт. Цӏыхур-тӏэ езыр зыхэтым теухуауэ, къэзыухъуреихьым теухуауэ, е мылъку бгъэдэлъ, е нэгъуэщӏси, абы теухуауэ пщӏэ гуэр къыхуащӏу, абы и акъылыр зытрихункӏэри хъун, и гупсысэр зытрихункӏэри хъун. Ауэ зэгупсысын хуейр Аллахь Тэхьэлам и дей дауэдэу сызэрыщытыр жиӏэн хуей. Аллахь Тэхьэлам и дей узэрыщытыр Узэрыбгъэдэтыра зэлъытар уи тхьэшынагъэра, уи ӏуэхущӏафэра? Цӏыху инышхуэ, пшэрышхуэу, дунейр и хьэлъагъыу екӏуэлӏэжыну жиӏэ къемэт махуэм, ауэ яшэча иужькӏэ зыри къимышэчыну, жери. Езыр инышхуэу, бэлыхь хуэдэу къыпщыхъуу, ауэ зыри и кӏуэцӏым имылъу. Аращи, Аллахь Тэхьэлам дей фӏы ущыхъунумэ, уи мылъкуми уигъэхъуну, мылъкушхуэ бгъэдэлъщ жиӏэу, пщӏэ Аллахьым къыпхуищӏыну, уи теплъэр дахэщ жиӏэу, Аллахь Тэхьэлам пщӏэ къыпхуищӏыну, дахэу мэпсалъэ, екӏуу мэпсалъэ жиӏэу, Аллахь Тэхьэлам дей пщӏэ щыбгъуэтыну, и мылъкур, и унэр инщ, и машинэр дахэщ жиӏэуи, абыкӏи пщӏэ лей щыбгъуэтыну. Атӏэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам зэрыжиӏауэ, Аллахь Тэхьэлэр фи теплъэми къеплъыр. Атӏэ сыт зэплъыр? Фи ӏуэхущӏафэмрэ фи гум илъхэмрэ. Цӏыхур жи зэригъэкъэбзэн сэ сщӏэрэ зэрызыкӏэлъыплъыжын имыӏэу жи, мис ауэдэу гугъу ехьу жи. Зыщӏыпӏэ ӏухьамэ къоӏэхужу жи. Ауэ Аллаху Тэхьэлам и цӏэкӏэ иӏуамэ, мыр къэгъэхъу жиӏэу Аллахьым и цӏэкӏэ жиӏэрамэ, ар къэхъуну мис ауэдэ щыӏэщ и цӏыху. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, цӏыхум пщӏэ къыхуамыщӏу, ауэ Аллахь Тэхьэлам и дей пщӏэшхуэ щиӏэу. Аращи, Аллахь Тэхьэлам и дей пщӏэ ущызигъэӏэну, мис а уи гум илъра уи ӏуэхущӏафэра. Мэн лэм туӏиззэху ттакъуа фэла иззэ лэху. Нобэ Шафиӏи куэд хъуа и псалъэхэр. Тхьэшынагъэм пщӏэ къыхэзымыхым, тхьэшынагъэм пщӏэ. Уи пщӏэр имыӏэту щытмэ, абы пщӏэ иӏэкъым апхуэдэ цӏыхум. Аращи, тхьэшынагъэра псори зытещӏыхьыжар. Нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фэри фи псапэр Алыхьым фхуигъэбагъуэ. Уэ саллаллаху уэ саллам аля набийна Мухьэммэд, уэлхьэмдулиллахи раббил аламин.